الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خير خلقه وأشرف المرسلين، محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Нилъер гьаб дарс ккола церехун арал дарсазул хадусеб часть, обществоялде тӀаде балагьал, унтаби щиб сабаблъун рачӀулел абун, нилъеца нужее бицулеб бугеб. Нилъеда лъазе ккола Аллагьас бокьараб обществоялъе кьураб нигӀмат Аллагьас нахъе босулареблъи, гьеб обществоялъ, гьеб халкъалъ жодоцаго гьеб нахъе босизе квешаб гӀамал хӀалтӀизабун гурого. Гьеб ккола Сурату РагӀдалъул 11-абилеб аяталда Аллагьас рехсулеб бугеб: بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله لا يغير ما بقوم, Аллагьас цо къавмалъе кьураб нигӀмат нахъе босуларила, حتى يغيروا ما بأنفسهم, жодоца гьеб нигӀматалъе шукру тараб махалъин хутӀизегӀан. Жодоца ай квешал гӀамалал гьарураб махалъин хутӀизегӀан. Гьеб заманаялъ Аллагьас гьеб къавмалъул хӀал хисизабулила лъикӀаб рахъалдасан квешаб рахъалде. وإذا أراد الله بقوم سوءا, Аллагьасе бокьидал цо къавмалъе жинца гӀакъуба-гӀазаб, балагь гьабизе, فلا مرد له, ай гьеб нахъ чӀвалев чи щивго чи гьечӀо, وما لهم من دونه من وال, ай гьезиейила Аллагьасда цеве чӀун жодода тӀаде бачӀулеб рихараб жо нахъе гьабизе кӀолев чиги щивго гьечӀо. Нилъеда лъазе ккола гӀемерисел нилъеда тӀаде рачӀулел балагьал гьел рукӀи нилъерго гӀамалалъул нилъеца бакӀарулеб бугеб жаза. الجزاء جزاء من جنس العمل, гӀарабаз абухъе, инсанас босулеб жо гьеб бугила жиндир гӀамалалда рекъараб жазайин абун. Нилъеда лъазе ккола хӀакъикъаталда гӀелмуялъул агьлуялъ цоцадехун хӀасадги гьабидал, кӀудулъиялъе гӀоло, цӀаруе гӀоло, шагьватазда, лаззатазда нахъ жал ун, гьединанго ай хӀукмуялъул бетӀергьабаз гӀадлуги рагӀияталъулъ тараб заманаялъ, тӀухьдузда хъвавухъе умавиюназул давла-хӀукумат биххиялъе сабаб кканила бищун кӀудиял асбабасан сабаблъун, чӀехӀе-чӀехӀиял амраби гӀисиназде тӀами, гӀисинал ишал чӀехӀиязде тӀами. Гьединанго умавиюнал риххиялъе сабаб гьеб ккараб киниги рес гьечӀо, жакъасеб къуялъги общество нахъе ккеялъе сабаблъун гьеб ккечӀого, динияб рахъалдехун букӀа гьеб, гьединго дунявияб рахъалдехун букӀа гьеб. Гьединанго бечедал гӀадамал жал бахиллъизеги бахиллъараб заманаялъ жодоца закат бахъичӀого, гьединанго садакъаби жодоца кьечӀого, ва гӀаммаб халкъги жал лъугьараб заманаялъ цурдузул гӀамал-яшав жодоца хӀалтӀизабизе, гьединанго жодоца бокьун лагълъи тӀаса бищизе, жодода хӀурмат гьабиялдаги подхалимствоялдаги гьоркьоб батӀалъи кӀочон ва обществоялда гьоркьоб мункараб жоги жиб лъугьиндал, ай магӀруфияб лъикӀаблъун ва лъикӀаб жоги квешаблъун лъугьидал, гӀараб улкабасе гӀебеде гӀаракъиялъул шушбузда тӀад хъван букӀулеб киниги المشروبات الروحية, рухӀияб гьекъулеб жо абун, Гьединанго цуяс пивной баралда тӀад хъвараб киниги цебегӀанго гьениса гӀебеде, раъсул хӀикмат, махафатуллагь, хӀикматалъул бетӀер Аллагьасукьа хӀинкъи бугин абун, амма жаниб жо Аллагьасукьа хӀинкъичӀебги букӀун бугеб хӀалалъ, ва батӀа-батӀиял фанатал абун чиги рахъидал, цо-цо кӀи-кӀи гурев нус аза-азар миллионал батӀа-батӀияб жуялдехун жодоца гьетӀи гьабулеб хӀарамаб, хӀалалаб батӀалъи гьечӀого, ва халкъалда гьуркьуб зинаги тӀибитӀидал, ва гьеб зина жодоцаги хӀуррият, свобода абун цӀар лъун, жиги-жуги инсанас жиндие тӀабигӀаталъ кьурал абун, Аллагьас абун абичӀого, лаззат кепбусилъун жодоца гьеб рикӀкӀун, ва однополный бракал абун, инсаният жиндаса рикӀкӀадаб сурукъаб жо жодоца ай хӀалтӀизабиялдалъун чӀехӀе-чӀехӀиял хӀукуматазул уровеналдаги ва хӀукуматал гурезул уровеналдаги рес гьечӀо Аллагьас гьеб къавмалъе жиндирго рахъалдасан гӀакъубаги гӀазабги гьабичӀого, Аллагьас гьеб Сурату Румалъул 41-абилеб аяталда рехсухъе: Бисмиллагьир рахӀманир рахӀим. Загьарал фасаду фил барри вал бахӀри, фасадлъи загьирлъанила ракъдаллъиялдаги ралъдалъги, жакъа нилъеда гьеб бихьулеб киниги сундалъун, бима касабат айдиннас, гӀадамазул гӀамалазила, ай Аллагьасдехун жодоца гӀисян гьабиялдалъун жиб бугеб. Гьедин гъов загьирлъараб заманаялъ Аллагьас гьезие гӀакъуба гьабунила, лиюзикъагьум багӀдаллази гӀамилу, Аллагьас гьезда чӀамизабунила гӀакъуба, жодоца гьабураб гьеб квешаб гӀамалалъул цо жазалъул, цо часталъул, киналдаголъун Аллагьас нилъеда гьеб чӀамизабуни, дуниялго гьалаклъиялде жиб улеб, лагӀаллагьум яржигӀун, ай хӀакълъунго жал рукӀине, Аллагьас жодое гӀакъуба гьабиялдалъун жал квешаб тӀабигӀаталдасан руссулелъун, гьеб нилъеда лъазе кколеб жо. Унтарав чиясе дару гьабулеб киниги гьеб дару кьугӀаб букӀула, унтарав чиясда укул гьабулеб киниги гьеб укулги цо бухӀизабулеб, унтулеб жиб букӀула, гьединанго Аллагьас инсанасе гьабулеб гӀакъуба-гӀазабги гьеб ккула гъов инсан квешлъи тун лъикӀлъиялде живуссизе жиб бугеб. Гьеб буго тӀухьдузда гӀатӀидго баян гьабун жиб рехсулеб бугебги, гӀадамал лъималазул гӀакълуги гьединанго цинги пикру гьабизе, гьединанго ракӀги Аллагьасдехун вуссун хӀелизе инсанасулъ хутӀун бугунани. Гьел КагӀбул АхӀбар абун табигӀияс, машгьурал табигӀуназдасан хъвалеб ккула, ХӀулятул Авлияалда рехсулеб бугеб гьесул рагӀи: «Иза раайта суюфа къад гӀурият», нуж дуда бихьидал хулчби лъулуниса къватӀир рахъун, ай цоцаде хьвагӀулел, ва дима къад угьрикъат, гьединго биял гӀадамазул гӀудуре тӀулел, жакъа къуялъ чан гьел тӀулел гьечӀел, батӀа-батӀиял цӀаруда гъуркь диниял рукӀа, диниял гурел рукӀа гьел цӀарал. ФагӀлам, дуда лъайила, анна хӀукмаллагьи къад дуйигӀа, Аллагьасул хӀукму хӀакълъунго жиб гӀадада хвезабун букӀи, рехун тараб букӀи. Вантакъамаллагьу ли багӀдигьим мин багӀд, Аллагьасила цинги гьезул цо багӀал часталъе цугидаздасан рецӀел бусанила цуял цуязде тӀаде тӀамун. Ва иза раайтал ваба къад фаша, дуда бихьидал ваба жакъасеб къуялъ дуниял гӀалам хӀинкъун кӀанцӀизе бакӀ тӀагӀун бугеб, дуде ваба бихьидал тӀубитӀун, фагӀлам, дуда лъайла, анна зина къад фаша, зина киса-кибего тӀибитӀун букӀи. Ва нилъеда бихьула зинаялдасаги квеша-квешаб жакъасеб къуялъ тӀубитӀун букӀи, тӀатун гӀадамаз гьеб гьабулеб букӀиги, ва щибго жодор жал рижарав Халикъасдасан жал хӀинкъунгутӀиги халкъалъул. Цинги рес гьечӀо дуниялалдаго гьеб тӀубитӀидал, дуниялалдего тӀаде цадахъ гӀаммаб куцалъ Аллагьас балагь биччачӀого. Хадубги хъвадулеб буго, ай КагӀбул АхӀбаридасан: «Ва иза раайтал матӀара къад хӀубиса», дуда бихьидал, Аллагьас халкъалъе цӀад кьоларуго, бакъи ккезабун, ай цинги бакъ базабун, фагӀлам, дуда лъай, анна заката къад хӀубисат, гӀадамаз закат кьунгутӀи, ва манагӀаннасу ма гӀиндагьум, Аллагьас, ай гӀадамаз жодода аскӀоб бугеб нахъ чӀванила Аллагьасул махлукъаталъе кьеялдасан, ай Аллагьасул лагъзадерие кьеялдасан, фаманагӀаллагьу ма гӀиндагьу, Аллагьас жинда аскӀоб бугеб гьездасанги гьукъанила, гъозие жинца биччачӀого, ай цинги цӀад кье. Гьелъ нилъеда лъазе ккола, цӀад кьезе кканани закат бахъизе кколеблъи, ва бакӀги цогидабги тӀагӀизе кканани, зинаги гьединго однополный бракалги лъугӀизе кколеблъи, ва гьединанго биял гӀодоре тӀе лъугӀизе кколеблъи, Аллагьас нилъ цоял цоязде тӀаде тӀамичӀого тезе кканани, гьеб букӀи Аллагьас ракьалда лъураб низам, жиндие гӀасилъарав чиясда тӀаде Аллагь цогидав чи тӀами: «Иза гӀасани ман ягӀрифуни, усаллитӀу гӀалайгьи ман ла ягӀрифуни», абухъе, жив лъалев жиндие гӀасилъараб махалъ лъаларев тӀаде тӀамилин абун. Гьеб нилъеда гьанисан лъазе кколеб. Нилъеда бихьула жакъа бугеб вирус, жиб-жиб къукъаялъ жодор-жодор балагьиялда рекъун гьелъие баян кьула, комментарияби. Политикал рачӀун политиказ жодорго балагьиялда рекъун кьула. Экономистал рачӀун экономистаз жодор бичӀчӀи балагьиялда релълъун кьула. Тухтерзаби рачӀун тухтерзабаз жодор балагьи бичӀчӀиялда релълъун кьула. Гьединго националистал рачӀун жодорго национализмалда рекъун кьула гьеб. Амма нилъеда лъазе ккола гьеб кинабго жиб буссулеблъи, исламияб диналъул бихьиялдеги бичӀчӀиялдеги гьелъ кинабго жаниб бачулеблъи. Гьеб щибин абунани, гьеб ккола кинабго Аллагьасдасан бахъулеб букӀи. Экономистаз щиб бицаниги Аллагьасдасан бахъулеб букӀи. Гьединанго политиказ щиб бицаниги Аллагьасдасан бахъулеб букӀи. Тухтерзабаз щиб бицаниги, кин гьелъие баян кьуниги Аллагьасдасан бахъулеб букӀи. Гьелъ Аллагьас Суратул Маидаталъул 17-абилеб аяталда рехсулелдасан ккола: «Лиллагьи мулку самавати вал ард», Аллагьасе бугила зубал ракьазда бугебщинаб жуялъул микьи, кверщел, «ва ма байнагьума», гьеб кӀиялдаго гьуркьу бугелъулги, «яхлукъу ман яшау», ай жиндие букьараб жо Аллагьас бижулила. ЛъикӀаб букӀа, квешаб букӀа, вирус букӀа, сахлъи букӀа, вакцина букӀа, дару букӀа, букьараб жо Аллагьас бижулила. Нилъеда бихьана, Аллагьасе букьанани, Аллагь чи жинде кантӀизавулевлъи, гьелъие цо-цо асбабал рекъезарун, жив къасе къачӀечӀого тӀад хӀалтӀидал Менделеевасда гьеб таблица макьилъ бихьизабураб киниг, гьеб бихьизабурав чи Халикъ БетӀергьан вуго. Валлагьу гӀала кулли шайин къадир, Аллагь вугила кинабниги жуялда хӀалкӀулевин абун. Кинабниги жуялда Халикъ БетӀергьанасул хӀалкӀула. Гьелъ нилъеда лъазе ккола, кинабго гьеб Аллагьасдасан жиб бахъулеб букӀи ва нилъ Аллагьасде руссизе ккеги. Тирмизияс рехсулеб хӀадис ккола Сунаназда жаниб, Китабул Фитан, фитнабазул бицулеб бакӀалда, ГӀали асхӀабасдасан, радияллагьу гӀанхуясдасан, аварагас аби, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас: «Иза фагӀалат уммати 15 хаслатан», жиндир умматалъ 15 пиша гьабидал, хӀалла бигьал бала, Аллагьасила гьеб жиндир умматалде тӀаде балагь биччалил. Щиб гьеб 15 жо? АсхӀабзабаз абулеб бу: «Ва ма гьунна, я Расулаллагь, щиб жуйил гьеб, я Бичасул аварагин?» абун. Гьеб ккула тӀуцебесеб, къала: «Иза канал магънаму дувалан». ХӀакъикъаталда общий, гӀамма буцӀцӀиги жиб бугулъидал, цуя-цуязухъе жиб кьулеблъун, гьелдасан гӀаммаб халкъги махӀрум гьабун, гьезул хӀукъукъалги гьелдасан жодоца кьечӀого. Вал аманату магънаман, гьединанго аманаталъе цо чиясухъе цо жо кьедал, гьебги лъугьиндал гъаниматалъул мисалалда, рагъун щвараб жо бикьулеб гӀадинан, гӀадамаз жиндихъ цӀунизе кьураб жо жодоца хӀалал гьабулеблъун жодоего дов чи гӀудизеги гьавун. Ва закату, закатги жиб сверидал магъраман, ай налог хӀисабалда чияс хӀалица жиб кьулеб букьичӀого цо бахъулеб хӀисабалда, жинда тӀад Аллагьас лъураб фарз абун кьечӀого букьун. Ва атӀагӀар ражулу завжатагьу, гьединанго чи жиндир чӀужуялъеги мутӀигӀлъараб заманаялъ, матриархат жакъасеб къуялъ нилъеда жаниб жиб тӀибитӀун бугеб гьедин гьелде ишги араб махалъ, ва гӀакъа уммагьу ва барра садикъагьу, эбелалъе, иссуе батӀалъи гьечӀо гӀакъубаги гьабун, жиндир гьудуласе лъикӀ лъалаби гьаризе гӀадамалги лъугьараб заманаялъ, ва жафа абагьу, иссуе хъачӀлъиги жинца бихьизабун. Гьебги нилъеда бихьула, цо хъулухъ щванани лъималазе, яги гӀарац щванани лъималазе, досда эбел-эмен рихьулеллъи второй, третий категориялъул ханжу гӀадинан щибго къиммат гьечӀелъ. Амма досда лъалареблъи гьел аслу вукӀи, гьезда тӀад жив вижарав чӀур гӀаркьел вукӀи, аслуялъул гьеб тӀаде бачӀараб бащалъулареблъиги. ВартафагӀатил асвату фил масажид, масжидазда жанир гьаркьалги байбихьараб заманиялъ дагӀба-рагӀиял къецал. Нилъеда рихьула чанги машгитал, чанго хӀукуматазда биял гӀудуре тӀеялдегицин жал улел, чанго батӀа-батӀиял террористический актал жиндилъ гьариялдалъун. ХӀакъикъаталда гьел гӀадамаздаги кӀучун тун, гьел чагӀаз какилъ жодоца жиб-жиб как бухьанщинахъе, ваджагьту цӀалулаго жодоца абулеб букӀи: «Ана минал муслимин», дун бусурбабаса вуго абун. «Ва ма ана минал мушрикин», дун мушрикуназдасан гьечӀо абунги. Жиб-жиб ракагӀаталъулъ алхӀамалда жодоца абулеб букӀиги: «Ийяка нагӀбуду ва ийяка настагӀин». БетӀалла, дуе буго лагълъи абулеб, цогидазе гуро, дудаса мун кумекги тӀалаб гьабулеб. Ва гьединанго жодоца ташагьгьудалъул шагьадат битӀулеб букӀиги, гьеб кинабго къуялъ чанго нухалъ абулеб букӀигун цадахъ, нилъеда бихьулеб бу чанги хӀукуматазда жани, масжидазда жани тӀулел ругел биял, гьаркьални гьеб кӀучараб ккулеб биял гӀудуретӀе. Ва кана загӀимул къавми арда лагьум, гьединго къавмалъул бетӀерги гьезул бищун гӀудувегӀанав жив лъугьарав ккараб заманиялъ. Ва укримар ражулу махафата шарригьи, чиги кӀуду гьавизе лъугьиндал досул заралалдаса хӀинкъун, досул фитнаялдаса хӀинкъун, жакъасеб къуялъ нилъеда гьеб гӀаммаб куцалъ бихьулеб киниги. Ва шурибатил хумур, гӀаракъи гьекъезе лъугьиндал, жиги-жуги тостал абун, рагӀаби абун, Жиги-жуги цо-цо ахӀмакъаз Аллагьасе реццгицин гьабулеб, бисмиллагьалдалъун байбихьулеб жодор гьаклъиялъ инсан жинда гьеб лъан жинца абунани куфруялде улев. Ва жинца гьеб хӀалалги гьабунани куфруялде улев, амма гъосие ургъел гьечӀеб жагьиллъиялъги ахӀмакълъиялъги жинца гьарулел гьагал жал. ولبس الحرير, хӀарирги ретӀизе лъугьараб замания шёлк, натуральный шёлк, хӀакъикъияб шёлк, гьебги ретӀизе лъугьараб заманалъ. Нилъеда бихьула цо заман букӀараблъи месед балеб гӀулухъабаз, габуни рахас балеб гӀулухъабаз, гӀарцулгицин гьеб бегьулареб заманаялъ меседгицин жодоца балеб букӀараб цоги-цоги багьа тӀадегӀанал жал. ХӀакъикъаталда, гьеб кколеб буго умматалде тӀаде балагьал рачӀиялъе ккарал асбабаздасан. واتخذت القينات والمعازف, гьединанго кучӀдул ахӀулел чиги ккураб заманиялъ, зурмакъалиги жодоца ккураб заманиялъ, нилъеда бихьулеб бу цохӀо Къуръан хутӀун букӀи гьанжи, эстрадалда гъуркьги музыкалда гъуркьги цӀализе, фаризаяб какги хутӀун букӀи гьединан цӀализе. ولعن آخر هذه الأمة أولها, гьаб умматалъул ахираз авалалде ругезе нагӀанаги кьезе лъугьараб заманалъ. Гьебги нилъеда бихьула, «نحن رجال وهم رجال» абун, имамзабаздехун кинаб балагьи бугеб цо-цоязул. Гьединанго ГӀали асхӀабасдаги радияллагьу гӀанхуясдаги, МугӀавиятидаги гьуркьур рукӀарал радияллагьу гӀанхуясдаги гьуркьур рукӀарал ижтигьадиял масъалабиги русун жал рукӀи гьезда гьуркьуб жодоца гӀадлаби гьаризе лъугьун нагӀанаби кьулелъун. Гьебги ккола балагь жакъасеб къуялъ жиб бугеб, нилъедасан цӀехоларуги букӀун, Аллагьас къиямасеб къуялъ ай гьезул хӀакъалъулъ нилъ ругеб, нилъер гӀамалалдасан гуруго. فليرتقبوا عند ذلك ريحا حمراء. Гьел жал жиндир умматалъ гьабураб заманиялъ балагьун чӀабейила гьел, цинги багӀараб, багӀарлъи бугеб гьури поялъухъ, أو خسفا, яги ракьулъе хъапун иялъухъ, أو مسخا, яги Аллагьас жодор сипат-сурат хисизабиялъухъ, батӀалъи гьечӀо гьелда гурелъун батӀа-батӀиял унтаби, балагьал, жакъа къуялъ халкъалде тӀаде рачӀулел ругел, гьеб рехсулеб бу Ибну ХӀажарица Заважиралда жаниб. ХӀакъикъаталда хӀадис жиб загӀипаб абун бугониги, хӀадис гӀелмуабалъул тӀухьдузда магӀнау сахӀихӀ абулеб гьелъул магӀна цоги-цогидал хӀадисазухъги балагьун, магӀна гьелъул сахӀихӀияб кьучӀаб бугила, нилъеда жакъасеб къуялъ бихьулебги бу хӀакъикъаталда нилъ ине ругеб бакӀ хал гьабун, гьеб кинабго аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас жиб бицараб жакъа къуялъ жиб хӀакълъулеб букӀи. Нуеца хал гьабе кучӀухъабазул, цинги жодоца сагӀаталъ кьулеб кечӀалъул концертазе чан нус-нус аза-азар чи ракӀаруларел. Жиги-жуги бертал русулел, гьединанго щибго гьениб жаниб, цинги Аллагьас бихьизабураб шаргӀалъул хӀудудал цӀуни букӀулареб, гьеб гуреб цоги-цогидабги мункаратазул цӀун жиб букӀигун цадахъ, нилъеда бихьулеб буго Аллагьасе лагълъи гьабизе Аллагьасул рукъзабахъе кан чи рачӀулел. Ва щиб къадар гӀадамазул цинги бачӀулеб, щал рачӀулел, цинги рес гьечӀо Аллагьас нилъеда тӀаде батӀа-батӀиял балагьал тӀамичӀого, Суратул АнгӀамалъул 42-абилеб, 43-абилеб, 44-абилеб, 45-абилеб аятазда хъвавухъе. Гьеб ккола: «ولقد أرسلنا إلى أمم من قبلك», жинцайила дудаса цере-цере рукӀарал умматазухъе жиндир рахъалдасан русулал ритӀанин абун, нилъер аварагасдехун, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасдехун, хитӀаб гьабулеб буго Аллагьас. Ва гьел умматаз гьел гьереси гьарунила. НухӀил къавмалъ НухӀ гьереси гьавурав киниги, ШугӀайбил къавмалъ ШугӀайб гьереси гьавурав киниги, ва гьединанго Мусал къавмалъ Муса гьереси гьавурав киниги цо дагьал гӀадамазни хутӀизегӀан ва гьел гурел цоги-цогидалги. فأخذناهم بالبأساء, ай жинца гьел русанила гьезие гӀакъуба тамихӀ гьабун, мискинлъиялдалъунги, магӀишаталъул къаялдалъунги, والضراء, захӀмалъиялдалъунги. لعلهم يتضرعون, ай жал рукӀине, жал ругел мункаратаздасан руссун, жал Аллагьасдехун руссун хӀелулелъун. Жакъа нилъеда тӀаде тӀамураб балагьги гьеб ккула нилъ Аллагьасде руссиз. Амма нилъехъ балагьидал, балагь тӀамизегӀан цебеги, балагь тӀаде тӀамун хадубги нилъер батӀалъи бугищ Аллагьасде руссиялъулъ? Абизе кӀула щибго гьечӀин, гӀаксалда, Аллагьасдехун руссиялъулъ чучлъун гуруг. Балагь Аллагьас тӀаде тӀамулеб бу нилъ Аллагьасде руссизе, нилъ гӀудизе, нилъ хӀелизе. Нилъеда жакъасеб къуялъ бихьулеб бу халкъ чанги махсара хучӀалде, интернеталде жани руссун вукӀи, цуяз гьев вирус какун, цуяз гьелда тӀасан приколал гьарун, цуяз гьаб гьабун, цуяз доб гьабун, бугониги гьечӀониги балагь тӀаде бачӀулеб бугин рагӀараб махалъ анализал гьаризе лъугьинчӀого, гӀакълу бугев чияс цӀуни гурищ тӀалаб гьабизе кколеб? Ругищха нилъ, нилъеца гьеб цӀуни гьабулевлъун? Хадубги Аллагьас хъвадулеб бу: «فلولا إذ جاءهم بأسنا تضرعوا». Гьезухъе жиндир рахъалдасан доб балагь тӀаде бачӀараб заманаялъ жал Аллагьасде хӀелун рукӀараланищила. ولكن киниги قست قلوبهم, гьезул ракӀал къусанила, тамахлъичӀила. Щиб балагь тӀаде тӀамуниги ракӀал гьезул къусанила, тамахлъичӀила, Аллагьасдехун руссун тадаррухӀ, хӀели гьез гьабичӀила. وزين لهم الشيطان ما كانوا يعملون. ШайтӀаца гьезиеги берцин бихьизабунила жодоца гьабулеб букӀараб жо. КечӀ-макъаналда ругел кечӀ-макъаналда руго. Ихтилат-кепалда ругел ихтилат-кепалда руго. Мункаратазда ругел мункаратазда руго. Къуръаналда жаниб Аллагьас рехсухъе. فلما نسوا ما ذكروا به, цинги жодода кӀучедал, ما ذكروا به, ай жодое хӀинкъи кьураб жо. فتحنا عليهم أبواب كل شيء, жинца гъозие кинабниги дуниялалъул рукъу бугеб нигӀматал кьунила тӀуцебе, цин цебе. حتى إذا فرحوا بما أوتوا, цинги гъол руххидал жодое кьураб жуялдалъун нилъ гӀадинан от души тӀадран дуниял гьабулел рукӀарал Аллагьги кӀучун, أخذناهم بغتة, жинца тухлъукье русанила гьел, къасе руйзегӀан корона абун жуги бачӀун, кинавго маскабан хьвадизе тӀамурав, батӀа-батӀияб куцал цӀуни гьабизе тӀамурав, хӀинкъи рекӀелъе рехизабураб, فإذا هم مبلسون, цинги гъожал лъугьанила гьел хьул къутӀараллъун кинабниги балагь тӀаде рещтӀараб заманиялъ. فقطع دابر القوم الذين ظلموا, Аллагьасила гьеб зулму гьабурал гӀадамазул аслуялдасанго цересел дол умматазул, анбиял-русулал жодоца гьереси гьабурал аслуялдасанго гьел тӀагӀизарунила. والحمد لله رب العالمين. Аллагьасе бугила рецц, кинабниги гӀалам жинца цинги хьихьулев, кинабниги гӀалам жинца бижулев, ай бижарав абун. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо. Нилъ руссизе кколевлъи Халикъ БетӀергьанасде. Гьаб ккола ахир заман, аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас жиндасан цӀуни гьарулеб букӀараб. Щиб заман? Цинги радал гӀужалъулъ муъминав лъугьарав къасе кафуравлъун лъугьинин абураб заман. Гьединанго дин гӀадамаз балъаргъулеб махсара хучӀалде сверизабилин абураб заман, мода абун, кибго мода дунияла жал ккуккун. Гьединанго гьеб заманиялъ гӀемерисел гӀелму цӀалурал цӀаларал чи, фажирал, квешал рукӀинин абураб заман. Ва гӀабидугьум, ай гьезул гӀибадат гьабулев, макру-хӀила бугев, гьаваялъе гӀибадат гьабулев вукӀинин абураб заман, Къуръаналъул къиммат телин абураб заман ва цӀалулев Къуръанги зурмалъун кквелин абураб заман, гӀадамаз дин махсараде ккулеб заман, къадру-къиммат гьечӀеб заман, динияв чиясул халкъ балагьулев цо гьабизе жо тӀагӀарав чиясухъ киниги, амма цо олигарх вугунани, цо хӀаким вугунани, досие щиб хӀурмат гьабил лъалареб куцалъ жалги сверулеб. ХӀакъикъаталда дин гьеб ккула Аллагьас инсанасда жив-живасда тӀад лъураб ответственность, гьелдалъун Аллагь церехун арал тӀадегӀанги гьарурал, гьеб теялдалъун Аллагь церехун арал умматал гӀудурегӀанги гьарурал. Гьединанго жагьилчи гаргадилин абураб заман гӀалимчи вуцӀцӀунги вукӀун, батӀулаб жо загьирлъилин абураб заман тӀатун ва гӀаммаб халкъги батӀулаб жуялъе квербакъулел рукӀинин абураб заман ва хӀакъаб жоги жиб тӀерхьун ине букӀине бугила, ва гӀадамазул ракӀалги лъугьинила хӀакъаб жоялдаса руссараллъун, гьединанго гӀундулги лъугьинила хӀакъаб жо жодода рагӀуларелъун. Гьелъ нилъеда бихьула хӀакъикъаталда мункаралъе квербакъи миллион букӀулеблъи, миллион чиясул хӀакъаб жоялъе квербакъизе цо рикӀкӀарал гӀадамал гурони гьечӀеб заманалъ. ويتحكم النساء في ذوي العمائم والتيجان, руччаби лъугьинила команда гьабизе, ай гӀамаимал чалмабазда тӀадги, гьединанго бетӀерлъиялда тӀадги, матриархат нилъеца бицухъ. Бихьиназ руччабаздехун релълъенлъи гьаби. Гьединанго руччабаз бихьиназдехун релълъенлъи гьаби, гьебги нилъеда бихьула. Гьаркьихъ балагьун гӀенеккун гурунани, васищ, ясищ ратӀа рахъизе лъалареб хӀал лъугьиналдалъун. МухӀаммад СагӀид Рамадан БутӀияс рахӀимагьуллагьас «Ал-маръату фил ислам» абулеб жиндир тӀехьалда жинца рехсулелдасан ккола жив цо Европаялда бугеб аэропорталда вугев замания самолеталда тӀаде рекӀизе инев. Цо машинги бачун, къайиги босун, сумкабиги росун цо чи вачӀанила кӀудияб черхалъул. Жинда гъов бихьинчийилан кканила. РещтӀун гӀодовеги гъосхъол къандалъаби рукӀанила бихьинчияс гӀадин лъулел. Цинги, балагьараб маха гъой чӀужугӀадан жий фитнес-клубалде хьвадулей гӀадан йикӀун ятила гъодигӀан шустрый, жакъасеб къуялъ руччаби гӀадинан. Жинда гъой чӀужугӀадан йикӀи лъачӀила гъолъул гьаркьидалъун гурунани чӀужугӀадан йигоанила гъой. Нуеца хал гьабейила, къуялъ гьагъадин хӀалтӀулей гӀадан эбеллъиялъе регӀулищила гъой? Цинги лъимал гьаризе гъой регӀизе йигищ? Гьарурал лъимал хьихьизе гъой регӀизе йигищ? Ункъо лъимер гьабулеб бугунани, цебе гӀадин микьго-ичӀго, 10 гуреб. Жиб-жиб гъоб ункъо лъимер лъагӀелгӀан заманиялъ угьрибги баччизе кканани, хадуб гьабун хадуб кӀи-кӀи суналъ гъоб хахизе кканани, гъоб лъимаде хӀакъ кьун Аллагьас жиндир каранде кьураб рахьдал хӀакъ, гъой чӀужугӀаданалъ базе кколебщинаб заман хал гьабе нуц. КӀиго сун, гьеб кӀиго сун бараб лъимерги жибго хӀебтӀулищ, хадубехунги эбелалъ хьихьун гуруг. Цинги регӀулищ чӀужугӀадан гьей, физически чурхул къуват жинца дубе-гьанибе хӀалтӀизабизе, рукъалъе жинца мукъсанлъи гьабун гуруг. Гьеб лъаларел чи щал ругел? Гьеб лъазе кӀудияб образование къварагӀулищ? Гьеб лъазе кӀудиял дипломал къварагӀулищ? Гьеб лъазе цоги-цогидал чӀехӀе-чӀехӀиял вузахъ, институтахъ цӀализе ккулищ? Кколареблъидал, нилъедасан диналъ тӀалаб гьабулеб ккола, жиб-жиб жоялъе жинди-жиндир хӀакъ кье гьаб дуниял бижарав Халикъ БетӀергьанас нилъедасан тӀалаб гьабулеб бугеб, гьесда гӀадин цугидазда гьеб лъалареб сунде щиб хӀакъ кьелеб абун. Умумуз лъималазе кьезе кколеб хӀакъ, лъималаз умумузе кьезе кколеб хӀакъ, гӀалимзабаз гӀелмуялъе кьезе кколеб хӀакъ, мутагӀилзабаз мугӀалимзабазе кьезе кколеб хӀакъ, буцӀцӀул бетӀергьабаз буцӀцӀуе кьезе кколеб хӀакъ, тухтерзабаз медицинаялъе кьезе кколеб хӀакъ, цониги нигӀмат Аллагьас ракьалдалъун гьечӀеблъи, гьеб нигӀматалъе жинца тӀуритӀизе кколел хӀукъукъал, ай шукру жинда абулеб, гьеб шукру жинда тӀадлъун гуруг. Ругищ нилъ, нилъеца гьеб тӀубазабулел гьечӀищ, гьеб нилъеца цӀехезе бегьула нилъеда вуги ва нилъ ругеб обществоялъухъ балагьунги. Гьединанго гьаб ккола ахирзаман, ягӀбудунал мала, гӀадамаз буцӀцӀуе лагълъи абулеб заман. Нилъеда бихьулеб буго, коронавирус абулеб жо бачӀиндал, гӀадамазе тукабазулги базразулги гурони ургъел, диналъул ургъел гьечӀо. Кида базар рагьизе бугеб? Кида тукаби рагьизе ругел? Жодое карантин лъураб заманиялъ, алхӀамдулиллагь, Аллагьасе рецц, магӀишаталъ ниж риччалароан диналъе лъай тӀалаб гьабизе, цо моцӀ щвезе хъине буго ниж, гӀагарида вугев имамасухъе хьвадизе, жодоца алхӀам битӀизабизе, жодоца какил рукну-шарт битӀизабизе, жодоца жодор хӀакъ хӀалтӀул гӀелму динияб лъай тӀалаб гьабизе. ГӀумар асхӀабас радияллагьу гӀанхуяс абулеб букӀараб киниги: «Ле, базаргаби, нужеца шаргӀияб хӀукмаби лъазаре базаралда хурхараб, нужеца лъазеги лъачӀого хӀарамаб куцалъ бича-хисиги гьабун нужгоги, нужер хъизан-агьлуги хӀарамаб жо кколеллъун гьечӀого рукӀиз». Цинги нилъееги хӀакълъичӀого букӀизе ШугӀайбу Багиниясул рагӀи, къуддиса сирруясул: «Мин касратил хӀирми ва шубугьати мунфаридан». ХӀарамаб жоги шубгьаяб жоги цӀикӀкӀидал хӀалалалдаса батӀаяхъа чӀун, багъав къусанила халкъ, «ва лам ялиду вулдан ва ла хӀафада», я лъимал, я лъималазул лъимал гьаричӀила, «илла кафуран фажуран гӀасиян абада». Кафуралги, гӀисян бугелги, гьединго квешалги гуруго абадиялъгойин абун. Гьедин ккечӀого букӀине жакъасеб къуялъ бугищ нилъеца бицухъе гӀадамаз пайда бусулеб? Щибгоцин гьечӀо. Хурив Муса, Муса хурив. Цинги рес букӀуларо Аллагьас коронавирусалда хадуб цоги батӀаяб вирус тӀамичӀого. Дов ФиргӀавнил къавмалда тӀаде батӀа-батӀиял балагьал тӀамурал киниги, къуркъби тӀамурал, хъирис тӀамураб, цинги гьекъулеб лъим биде сверизабураб, киналъго дол русичӀеб заманиялъ Аллагьас дозда тӀаде кӀудияб балагь тӀамураб ралъдалъ гъанкъизари. Дов цо уколаз чи вусулареб заманиялъ кӀудияб дозаялъул укол тухдерзабаз гьабулеб киниги, рес гьечӀо цинги Аллагьас кӀудияб балагь тӀаде рещтӀизабичӀого. Гьеб буго нилъеда лъазеги бичӀчӀизе кколеб жо. Гьединанго къуватал загӀипазул буцӀцӀи ккве, велда тӀад жодоца кверщелаби. Гьеб кинабго нилъеда гьуркьуб лъугьараб заманиялъ нилъ бусурбабилъун ругониги, Аллагьас нилъеда тӀаде тӀамула бусурбаби гурел цогидал квешал. Гьеб нилъеда кӀучезе рекъоларо. Гьелъ нижедаго гьал къуябаз бихьараб ккола абураб рагӀи АхӀмад ТӀайиб абун, Азгьаралъул шейх абун жив рикӀкӀулев гӀалимчияс Египеталъул, кайфа, кинила Аллагьас бурхулеб, цинги ургъел умматалдасан, цинги гьеб ургъел бурхидал кальяналде ва цоги мункаратазде ине букьарал цӀикӀкӀунги рукӀун машгитазде руссизе букьараздасаги. Кинила Аллагьас гьеб умматалдаса ургъелги балагьги бурхулеб абун, Египеталъул бугеб хӀал жинда бихьиялъ. БатӀалъи гьечӀо гьеб хӀал буго цохӀо Египеталъул гуреб кинабниги бусурбабазда жаниб бугеб хӀал. Кин Аллагьас гьеб бурхилеб? Цо-цоязе ургъел буго киб доб рагъ гьабилеб абун баяби. Цо-цоязе ургъел буго киб гьанже футбольный матч гьабилеб абун. Амма Аллагьасул диналъул ургъел бугел чи нилъеда дагь гурони ратуларо. Цинги гьедин букӀигун цадахъ Аллагьас умматалъул хӀал лъикӀ гьабилищ? Кидавцин гьеб гьабуларо. Цин-цин Аллагьас нилъедасаги квешал, лъикӀал нилъ ругониги мунагь-хатӀа лъугьулел нилъеда тӀаде тӀамизе бегьула. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо. ГӀумар асхӀабас радияллагьу гӀанхуяс СагӀд бин Аби Ваккасихъе хъваралда релълъун Къадисияталде кагъат, мунила дур тушманасдасаги цӀикӀкӀун хӀинкъайила дур аскаралъулъ лъугьулел мунагьаздасан. Нилъее Аллагьас бергьенлъи кидаго жиб кьечӀила, нилъер рикӀкӀен ярагъ-къуватаб букӀиналъ, гӀемераб букӀиналъ, нилъее Аллагьас бергьенлъи кьунила кидаго нилъ Аллагьасукьа хӀинкъулел мункаратаздасан гӀицӀал рукӀиналъ. Дуцаги абугейила, Аллагь жинда тӀаде дол тӀамиларин, доз гӀемерал мунагьал гьарулин жиндир аскаралъулъ ругел мунагьаздасагийин абун. Цин-цин Аллагьас гӀемер гьарулел дагь гьарулезда тӀадеги тӀамулин. Суратул Исраалъул щуабилеб аят гьес гьесухъе хъвадулеб буго: «Фаиза жаа вагӀду улахума», ай гьеб кӀиябго цингиха, лъугьа-бахъиналъулха, Аллагьасул рахъалдасан бугеб къутӀи бачӀидалила, «БагӀасна гӀалайкум гӀибадан лана ули баъсин шадидин», жинца нужеда тӀаде тӀамунила гӀадамал кутакалдасан къуват бугел. Ай, Бану Исраилазда тӀаде, тӀуцебесеб нухалъ Аллагьас гъозда тӀаде тӀамулев вуго Жалут, ва жинца гъозда гьуркьуб фасалъи гьабулеб буго Бану Исраилазда гьуркьуб, цинги тӀукӀалъ нахъе гьечӀебгӀан цӀакъ Аллагьас рехсухъе, «фажасу хилала дияри ва кана вагӀдан мафгӀула», цинги гьеб букӀанила лъугьинчӀого рес гьечӀеб жо нужеца гьарурал мункаратаз, нуж агьлу китаб бугониги нужеца Закария гӀалайгьиссалам чӀван. Хадуб цинги кӀиабилеб нухалъ Аллагьас гьелъ абуна, «Уллагьума» абун. КӀиабилеб нухалъ Аллагьас щиб абураб? Цинги дов Жалутида тӀаде кӀиабизе ТӀалут тӀамулев вуго ва ТӀалутил аскаралда вукӀарав Давуд гӀалайгьиссаламас речӀчӀараб жуялъ чӀван дов цинги Жалутги рехулев вуго. Гьеб буго Аллагьас Суратул Бакъараялъул 250-абилеб, 251-абилеб, 252-абилеб аяталдаги хъвалеб бугеб. «Ва ламма баразу ли Жалута ва жунудигьи», ай жодое загьирлъидалила майданалда ТӀалутие, дов цингиха Жалутил аскарги буги. Къалу, гъоз абуна, лъица цинги ТӀалутица абуна: «Раббана афригъ гӀалайна сабран», БетӀалла, дуца нижеда тӀаде сабру биччайила, «ва саббит акъдамана», нижер хӀатӀалги чӀезаре, ай нижер иманги щулабе, «вансурна гӀалал къавмил кафирин», дуца ниж кафурал къавмалда тӀад бергьенлъи кьун беризеги гьарейин абун. «Фагьазамугьум биизниллагьи», доб авалалда, дов цинги Жалутица гъол фасад гьарун хадуб кӀиабизе, Аллагьасдехун жалги руссидал хӀелидал, Аллагьас Жалутие къуват кьунила, ва Жалутил аскаралда вукӀарав Давудица дов цинги ТӀалутил аскаралда цинги вукӀарав Давудица Жалутги чӀванила. Гьеб хъвадулев Аллагьас Къуръаналда жаниб. «Фагьазамугьум биизниллагьи», Аллагьасул изнуялдалъун ТӀалутица Давудгун рекъун Жалут чӀванила. «Ва къатала Давуду Жалута», Жалут Давудица чӀвана. «Ва атагьуллагьул мулка», Аллагьасила гьев Давудие мулкги кьуна хадубехун, «вал хӀикмата», хӀикматги, «ва гӀалламагьу мимма яшау», Аллагьас гьесда малъизеги малъана жиндие букьанщинаб жо кин тӀад ретӀулеб, маххул ретӀел гьабулеб рагъулъ, ва гьединанго хӀанчӀазул мацӀ, Жиги-жуги ТӀалутица жиндирго ясги кьулей йиго Давудие, дос дов Жалут чӀван хадув, «ولولا دفع الله الناس بعضهم ببعض», Аллагьас гӀадамал цуял цуязда тӀаде тӀамун нахъ чӀван гурел анани, «لفسدت الأرض», ракь пасалъизе букӀана. «ولكن الله ذو فضل على العالمين», Аллагь вугила жиндир фазлу цӀуб кӀудиявлъун гӀаламалда тӀад. «تلك آيات الله نتلوها عليك», гьел ругила аятал Аллагьасул рахъалдасан ругел далайлал хӀужаби жинца гьел дуе цӀалулел ругел, «بالحق», хӀакъалдалъун, «وإنك لمن المرسلين», хӀакълъунго мунила мурсалиназдасан вугила, анбиял-русулаздасанинав. Гьеб нилъеда лъазеги бичӀчӀизе кколеб жо. Нилъ Аллагьасде русси, Аллагьасде нилъ руссараб заманиялъ рес букӀуларо Аллагьас нилъедасан кинабниги балагь борхичӀого. Къасе руйзегӀан борхизе кӀула нилъ Аллагьасдехунги руссанани, хӀеланани, гьарданани, гьеб жакъасеб къуялъ нилъее къварагӀараб жо. Амма ругищха нилъин абунани, жеги нилъер тукабахъа жо лъугӀинчӀебгӀан заманиялъ. Ва нилъеца базарал тӀутӀун цӀезарурал кладовкабиги лъугӀинчӀебгӀан заманиялъ, гӀадамал-лъимадул Аллагьасде вуссизе рекӀеде хун гьечӀо. ГӀадамал-лъимер руго, рукъу чӀараб махалъгицин рукъу кӀиго къуялъ хӀехьун бажарула руго. Цере нилъер умумул гӀадинан, гӀалимзаби гӀадинан халваталъул 40-40 къуял киралел кӀиго къу рукъуб хӀехьун бажарулареб мах. Секция бахъ дуба гьанив гьас досие нашида лахӀун, дос асие нашида лахӀун, лъималазе кини кӀибикӀулеб мах эбелалъ, цинги батӀа-батӀияб жо ахӀулеб букӀараб киниги саламатал гӀадамазул ракӀал гъезаризе ккараб заманиялъ, Аллагьасдехун руссун мунажа гьабун, зикраби гьарун, салат битӀун, жодода гьеб хӀалтӀизабизе лъачӀого, интернеталде жанире лъун дагӀбадун, цинги къватӀир рахъизе лъун къацандун, нусго батӀа-батӀияб нилъер ажиотажалъ бихьизабула, кинаб нилъер бугеб Аллагьасе абулеб гӀибадаталъулъ гьуинлъиги мунажатги абун, къватӀищ нилъе цӀикӀкӀун букьулеб буго, Аллагьасдехун руссун хӀели гьарищ нилъе цӀикӀкӀун букьулеб буго, ва гьеб кинабго диагноз загьирлъула гьадинал захӀмалъалабазда гьоркьоб, МугӀавиятица радияллагьу гӀанхуяс абулеб букӀараб киниги цин-цин фитнаялъулъги пайда букӀулила, фитна бугеб заманиялъ лъалила руусул мунафикъин, мунафикъзабазул бутӀрул, щив вугев мунафикъ, щив вугев хӀакъикъияв бусурбанчи, щив вугев иман бугев, щив вугев бахӀарчияв, щив вугев къарумав, щив вугев сахаватав, щив вугев гӀадан, щив вугев хӀайван, мех-мехалъ рес гьечӀо имтихӀан, Аллагьас хӀалбихьи гьабичӀого. Аллагьас Къуръаналда жаниб хъвавухъел иман лъурал гӀадамазда ккезейищила кколеб, аманна абун жинца жал телин, жододасан щибго хӀалбихьи гьабичӀого. Аллагьас нилъее тавфикъ кьеги гьадинал хӀалбихьалабазда гьоркьор нилъ рукӀине, Аллагь разилъи нилъеца тӀалаб гьабулелъул. Аллагь разияб хьвади нилъеца гьабулелъун. Аллагьасдехун руссун мунажат гьабизе лъалелъун. Гьеб Аллагь тӀаде щвезегӀанго нилъ гьелъие ругьуналлъунги, балагь тӀаде щведал гьеб гьабизе абун лъугьарав чи вуго, ралъдалъе жив ккедал гамаги бегун хадув лъин хъазе лъазабизе лъугьарав чи, гьеб маха гъосда лъин хъазе лъаларо тӀинде ун гурого. Гьелъ гьаб ккула нилъее дарс, учебка, нилъеца нилъер гӀун бачӀулеб гӀелги нилъгоги ругьун гьаризе, доб ремен балеб киниги чияс авариялде ккезегӀанго цӀуниялъе, нилъги нилъер наслабиги, нилъер рукьаралги, нилъ рукьаралги, нилъеца ругьун гьаризе, Аллагьас тӀаде балагь биччалаго, цӀуниялъул магӀнавиял ремняби разе, Аллагьасде руссулеб куц лъазе, Аллагьасдехун хӀелулеб куц лъазе, гьеб жакъа гӀадамал-лъимаде къварагӀараб жо. ГӀадамал-лъимадухъ гӀарац буго хӀал хьезегӀан. ГӀадамал-лъимадухъ тӀурщел кунехъан жо буго хӀал хьезегӀан. гӀадамал лъимаде жакъасеб къуялъ къварагӀараб жо ккола воспитание, тарбия. Гьеб тарбия букӀараб анани, иман букӀараб анани, дуниялалъул рукъуб цуниги точка бакъун букӀизе букӀичӀо. Цуниги точка балагьалъулъ букӀизеги букӀичӀо. Гьеб буго жакъа обществоялъул бугеб мукъсанлъи, гьеб тӀубазабизе хӀалтӀизе ккола киналгоги. Аллагьас нилъее тавфикъ кьеги рекъун гьеб нилъеца, гьеб нилъер мукъсанлъи бацӀцӀизе, гьеб нилъеца тӀасайинабизе. ГӀалимзабаз батӀалъи гьечӀо, хӀакимзабаз батӀалъи гьечӀо, ресалда ругел гӀадамаз батӀалъи гьечӀо, щел киналго ккола цуял цуязе кумекчагӀилъун рукӀизе кколеб жо, гӀаммаб халкъ батӀалъи гьечӀо. Нилъеца нилъер тема гьаниб тулеб буго, иншаллагь, хадусеб нилъеца цӀализе бицизе буго нужее. Цинги гьеб балагь бурхизе кканани, нилъеца щиб гьабизе кколеб абун. Гьеб балагь бурхизе кканани. Велъулъ ругел хӀикмалъалабиги щиб, къукъ гьабун гьебги бицизе хьул буго Аллагьас нилъее гӀумру кьунани. ВалхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин.